Matamgi Manipuri Wari channel asibu tabiriba khwai pumnamakpu taramna okjari. Ngasisu mahausangum Minoktuna Nisani Ningthouja suba tangkak amok puduna lakjari. Mayam punna taminarasi. Ngamba haigi khana machin kangthoke tawraba wahaido jumbaldagi hendorao haiba yadre. Singtha haiba wahai ama palamlaga tumin laikibaduda Bredena hanglakle. Singtha kadawre haino? Ngamba gen lae haiba yadre. Karigumba man hairuraga thajaba mangbagi tawgadaba Bredengi matawdo ma yingningdre. Adugi sumathakta Singthagi asingwa maram khangagtabanaso maram ama oiraduna hairaroigi khanduna wado atopa amada thaidokduna hairakli. Singthada tamba nangona tamdaba wam tamge tawni. Kaiwa noinidi ai khanganda ai tungda wari kayam lotnaga thami boire. Aido nupim khangnare. Is adu oire khange kaino dodi. Nangna hairakpa numituda Singthana ngona dum tami. Nangna budi haidoganu hayena adusu dum tami emadi. Aduga mana nangondadi sitnan haidokpa. Haidoktradi kaino aina khangaga kaidawe haino. Kayambu kuina lotoino adum khanglang tawloirasiba. Adoiso mangonda han haiba wase aina isana atopada haibagi chance sumbibidabagi maongnine made. Horen officer laagane noi do pura laki. Adudo ina ngangnaro noi anido ai taragi. Ngahan kai ai se thangda tawraga ngangbado ngasina ne noi ani mu ngangnaro ai mu taragi ko. Mado officer kani hairamro nangonda. Hairambani ngasai chatlamdaida wari sanai. Office tabo leiramgadra maba. Khangde ne dumade atopa thabak chatlamgadra office ta leiramgadra. Atopa chataw oirade engonda wam hairangani. Ado kemtadi hairamde. Phare leibu leiramade. Ado noi saido ekoi ga sakamde khangna haludana. Ai hojikto mai manangte toini. Ei nang kai lege haisar. Ai am da law law dudi. Noi romance ta disturb kam da tawrai. Icham cham na khangna ge haibani. Geta ngairamo ai lai. Okay. Ngamba call du kakladuna gari du thauraga Breden kita lakladuna Breden bu pick up tawraga sanagi yumlomda gari du thauduna lakle. Makoina lakpada sanado sorok da lepduna makoina gari thawragduba domda mangak du cheptha yengduna leirami. Ngamba su gari do sanagi manakta thamlaga kumthadringai mangak li thokduna hangli. Kadawriba nangli sida. Lakani na haraga suklak laktabduda kaidawrabano na khalaga ngairamini. Phone kok tor ko yadro. Gari thauram ni na dawdraba. Lao changase. Gari gi thong do hangle do na kumtharagli nakanda tongba Breden su kumtharagli. Sanado Breden bu obada makut khudom wi thinna duna ngaglap taw sakpamda. Ai bu o khragum Breden su nakfet tawraga makhoto tingthok dun hairi. Hello, I'm Breden. Ngammagi marup ne. Mani. Ngahanongwa sida nupim galambado. Sana sumako tingtokduna tingthoragliba Breden gi makutto soke tawbada ngammana Breden gi makutto patkan thattuna hairagli. Horena tesi. Breden sunogli sana sunok ningdaba minok amagaloina na noksilagli. Ahum do manungda puna janglagli. Ngahanong malaihoba dugum thoibaga parigado nga phaduna lehawi labugda. Matam kharagi matong ngammana lakpada harau korpani labugtagi kabadi karakdre tawribado makhaja thahuri mapa machado sanana imungda jangduna phan machani lokthораklaga mangol machadu da thai ani do suchang sinduna phamle sanana jingnana Breden da yengliba mit yengduda Breden na khangladuna noklag hairakle ngamba amda wakal thalo noi saise mi hunga masaga tongan leiram tare Kem kaluno, kaisu dawroi. Aiga nanga amda khangna gena laini. Hana budi khangna krebo aduna landa khangna kidana. Haujikna tongana official oina aigi maruki khangna bi ama oina khangna gena dawbani. Oh, kaisu kaide. Ando ichi tu de yarokdraba. Madi office atkreda sidaga pangna lakba sangdaw midhana te da made. Thabak te yam chopjabani. Nongma ma yawraga amuk lake. Yabu yaragadro maba.
Kaidawa yaroidoino yadraso namdana jinga pura lore kaino kaim khalono andumadine ai dum tawge ai chalo lage yarani nang thakning bra thangning de ising oina glass amda thake sana do hogala duna imong lom changkhre bradena ngambada nuk mi yengladuna masak se fajaine nupi khanbade yam haire kuina khanfam khangda lerak poira kaino labuk da sat patharoni na tom jin ge hairo nang na homona ti ai kedau de badu de ai gi ka gi gamla da thagi dawa gamla am talai taba nang ka du da leibani imana ne makhala loi puthakre haibani ahan ba nau ba ma mayam na sokna paina jiba ma leiraga loire kaino aduiba mina paina jiba gamla pa ma de nasana sajaba dawani ne nasana saba loiraga nasana mo nangi ka tamna pukhajaba dawani adamain tawadi tharosina garamba kutna paiga dawriba pocket ha pasu yaida pocket ha pada haujik summer oirakpaga gamla yongdringai leina khara patuna mangi magun hantakrabadi kamdawwa amukti khadhanaba ising chaiduna panaba taridana tharo masana thethaning ba phawdadana adum pathagraga na kamdawwa nangna kari daw ngamdoiba kaino nangna wahang aru wahangisiba kana na ige nungsibada yelani hage ngambada breden da on sindana sawningdap hanglai breden so nokfet tawduna khumli sum tawragadi haidana possibility da sum yengbagi wani kaino kana khangni hayeng adumani hek dorokpaso tawba yaba nateda ai leiringai adugumamda thokpyaro ani dugi wari do ising putuna thorakpa sanana ngaihak thongjina leptuna tahauri bredena haiba wahai khuding manungda artha ma leibugum tawi adubu karishu khangdaba oibana magi wakhal machaduna lamsinduna khalluba phangdri ising do paiduna thoraklaga ngambagi mangda ising glass to thamlakle ngambasu ising do thaklaga glass to mok nakana thamkhre breden do mamit kori leiduna sum yengnaga phamlambadagi hawgatuna hairakli waring hak saramo ayada nga farise amti yongge breden do lobuk lom do da thoiba khoina leiriba do tamna jatkre sana do haujikta da nakanda breden na phamlamba phandu da phamtharaktuna laki haraga yang kuirise kai chaloino thabak ama lambi da laktana adomuk chalaga leuraba mi khanaga nu ko khanaroi mi oina hatki as mina phajana haisida aisu phajana khomisi de phat hatokradi loire dana wama khatana roi yam taning de ko ado kainam haige hangdaso adum hayu kadoroge asida lakminai ba noina manabase ngahan maga laamba nupi police to adu kadoroge adu do mana aikhoi pot yon bale pon hai bane ba aikhoi na wari phajana lekhi bane nong thang na yon han bane paili ta ba yon bane na adu da mana nong thang do mangang na gi hai ki bane kem taw draba nong thang sai khoi de toine lakdre ngasi la amba du na tana keke hairami ba ngasi la aga in call yolani aina maga leirasi baba hana leike dawriba mi duga puna leiro hairami aibo ngasai haikhadaine ngamba ngai hak mangduna lei ngasai gi le horiba phibam duga sanana hairiba waduda mari samnana ba honabani wakhal da leiriba khading da ba wakhal thajaba pamdaba thajaba mana wakhal da neiduna leinaba honariba do manghana ba honabani ngambagi mataw aduda sanado mamai leiduna phat yenglaga ngambagi mai manakduda yamna ka hena nakpadi natabida khangchangchang silakpa duda ngambaso wakhal khanglaglai mamai du fat leithaduna yenglaga ingangakna kaino tawridwa yu thalak bringine manam dinamde guli jarairo kaidenuda ganjarakte sana sumasado khara handokduna suklap yenglaga hairi aduga mangiduna kaiga wakhal ama sum khanbani asing begam jarakte ko jarakte me nakhuto yenge ka yenge haino haina ngamagi makhudi tu tingthokduna sanagi tampak tu da thamlagli sinate ama oido ine yenge kaidawragi yenge ba khubak mai yenge haira
makut oido mungpirakli. Sanado mamay nontaduna khudang ama tang thikjin phamgi mapaduda mamit ani gado khujilladuna munne yengli. Ngambadu matawduda noklaga kaino yengiduba yeto mo khulai reyengini leitabani he ando haraga ngamba makodo satoke tawre sanaso makot ani changduna pharaga yengbada makha jathari sidam leiside ngasi thilakwa ramni nang aingona na chinchiba kadai tu sidam leirise choda nangso mi nganwai tawkhibai siba ma yek sengiside kuirabagi mamangi tawkhibai ni minangba nang asimangido aina khangbani soidu tawramani haise tawde minangba na chinthiro nang asaina gari thaukrabado hojikte yoraise nang adu tawba chatlu nadra kaino masidi pura kainom tawrena kari hainaga wasauge tawde mi aibo ai nangona tawre haikraba nadra asingbai tawde ko promise hek tawbado yong ai da haiseni kaina gadawni khango nongsi sunong da haidriba machinsena kaina bai wada palisa masi khupaga chawsina nakhajai machaduda amtang sikladine nabit nongsi wani do sukaga aingonde yingni do taningde lori nangide adu wada haikrade ado kainong ka haige hangdra sayo miya Sena mamido maya ihi gaduna nga phaba yengliba bredendu yengladuna hairakli noi namana base asi kadawraba asiso nangdawna ni satabra ngamba pisungada fajuk jalakli ai hojik ni sajadrabani ai sum sahondore ko nangna hana jaramba dumaina ma sojik jabra haibani masakse ni sajaba manbrane Mande, nangga yengnabada yam khetnai aduda masa pharaga chabasu leidana adumaina masu chabrana hangiba chadamni damade saduni nangsuna sado kharnoi hello nayangna ikangi kangana namai namit kodo ikop kopadana nisa chaba dum man leiri hayeng deidi jumjalage iso aduga noi handoira Bambong gasi chawkhalalaga masal gane matrang kahalaga bike ama thawraga nangase tungda hapaga puraga chathagi kayambu kuina changduno tha amagi manungda kafi tahangi kaino soidre thajada tawnuko phatnairaga laadi pungam ngawni do yare yamali ngaiduda yaphawrasi ngaiha gwari sanai thoimba khoiso labuktagi karakduna makoina pharakpa nga khara do haplagli Ani du sungai hagwari watai tawramlaga adum halagli Bredendi bajar yorokpaga lehoragi haiduna lehore ngambana mayumda halagli Singtha wakhal yamna chamamnari ngambana mangonda waraukri haibasu ma khangli Bredena amo wafam asigi matangda khanglaklabadi ma bu sauduna mangondagi mailai thokiba yai haibasu ma kanna khalli Adobo kaikumba hojik mana Bredenda wafam asi khanghalaba tarabadi athingba soidana thamlakani mana dawge khaliba thabak asi tawba ngamlaklaroi monna wakhal khallaba matung malwot lagi haina khalli ngambana sauningbagi mayaina Bredena tamlamgadra haina amuk tikhanbani adubu tamlamgadaba mande khanduna ma Bredenda wafam selo lagi haiduna khalle hayeng mana khaliba thabak asina mapung pharaba matamda pumnamak singna singdoagi haiduna wakhalda khankhre Ngasai tawkiba maong ado nungthangna siranana khankidana haiduna singdoknaba nungthangda call tawri ngaiduna lerambago nungthangsu call do oglakle tama ngasai de khara sawkhrene no hero do natida marupni kaindi hero no aduga kaigino mari yam sawina sum hotel de leirambadu da tawrini o aide jajat ka khalore ando ngasai tamo pata porokbra Adugi sa aise nangonda wafam amtang haigena tawba Kahi matang Lawfam do lawadi lawrasu imungdo yamna lawadi pharak taga tawba manba Lawfam do piragi Adubu lairiba imungdo madi yararoi As aina makhoi imungduga punna lawge hairaga Pharak tabagini ne Singthano kesinneraduna tatka tawrakli Aidi tamose sakti yamna laiba oina urure
aduga kaisu tawba ngamdaba oirame adu koina nangna konduna yoktuna thamama mi phawba aingona piba ngamdene namthang sanapal tawba nupa oibana singthana hairakliba waduda ikaiba phawri mange ja chokpoina wakhalduda khankhre adubu tarai maso mana khallibadu tena loisin khede mana sanabu pamba atopa ngahaki oina apamba matana mahut sinba ngamgadaba leite haibasina magi aroibada lakba wakhalekta oi aduna maso khamlakli adugiso tungan maram lerangani nangsu ngasai nakoina manabaduna aigi nagdige puraga chatkibado nangsu thingba ngamhaudridoni namanabani hairaga aiga ngahak unabagi ayaba phawga lobung hamdridoni nangsu Komlakleba paukomduda singtha isum inkhatuna macinduna ganda paiduna nokli nangna ingonda adu piba ngamjese makhoiduda leiba nupido nangna pamjare haibase mahik sengene nangna ba pamaga aiba muk loinabagi maram sina kari ai isama karbar dawamini sendong phangi khanduda karbar dawribani sel puthagadaba maphamda sel thadabadi apangmami kawe adubu aidi apangmami nate aina thadaki basel kaidonungda mangba yaroi aidi aingona pigadawriba lafamsena nangona kari karamba atongwa phangdoiba lerongani dugeso maram ama nangna khalido oirambasu yai oiramdabasu yai tamba ngamdeko aina nanga loinaba pamise keigini haina khange dode nangiso nangi oiba maram ama lerongani o nangso adumain khanba oire unaba yarni haiba numituda pataga loinana ai nang unaba lagi numituda pau phonarsi ko okay ngamba nang thangi maramda kopna khangningba phaurakli drug ki business asina taba atopa magi kari thabak leiba masada karamba hainabi sagona duna jatba haibana chingba khangningba du poklakli khangningba mayam asina ma sanada minamduna sana hoiromda sana khanganda lona lakpa haurakli kaisu thoina ahenba phangbadi nate nongthangna drug karbar tawi haibadi lekai sinba thungna khangli nupi angangda midyeng khara natai chadana yengi haibasi maga khangba ngamli atopa karamba ahenba leibanu haibadi mata singna khangdre namitu sana mapana phamduna hore numidang thongnaba ensangdo manli thoibado paribo school deke lawruni haiduna chatkibani sanana dumna leiringai yaifarel du lagli hojik fawbagi oina yaifarelna sana sinupa koire nungsinaba thamme haiba khangdri sanana so haiba su leitri khara makhaidi ahongba urabaso simakni haina khudombina thinduna haiba ngambadi oidri dayaifa kai chatloino sida sumlaini phamlao babadi kai chatkige bungolo budget kibani yaifarel su changsinduna nakanamada phamtharagli Sanaso mana tawramba thabukdu limplaga yaifareldo onsilaktuna nokmi da yaifagi seldo babana bikrona hairambani ngahalokibudura ngahanmo migi pinina lawbado adum pithoreidu kaigino aise hangi tawraga dum kawleraba yaranina adum bikrona pira abani kaidagi selna sijina khragiduna adum yana batawkre da yaifa ngahak phamamako ai babana piramba seldo lawthokige horen jalamdai duda lawrasu dum yaida duiti haujik sum pai hauroba ai lawthoge ko sanana haugatuna imung change tawbada sorok lomdaki makhoi tamna chinselakliba angang nupa do obada makhagi dum pongadrone anu chalaisuba ei faral su yingnuduna manine kaigino mana asukam kan chalaisina Yaifadu mangak thangatuna chelakliba angang du tanaba lawri ai tomba tamna lawne tuba tare tawrido lawri badu tarbaso angang du tapna lakpadi tawkhidri hatu sor thabet honduna jangnaklaga sanada yingduna maningda makut kudomi thilluduna wangang bangamboi ngamdaboi tamlakli je sana ba chauga bariga moi sana tamangka dawriba wado hena khangrang hanglakli gadawraba bajoga bariga gadawre habana garina thombada so ingak mi mayam ama lepaga ki howe ha